Nitin nun ih thianghlimnak hi Pathian thluasuah le khaisan conak a si. Bible sungah Pathian ih khaisanmi le cawisanmi minung tampi kan hmu thei ih, cumi lakah nun thianghlimnak ngaithupi zettu mi hrekkhat kan zoh ding. Joseph kan zoh asile a taksa rori in nupa sualnak tlansan in, a pinu ih thlemnak tlansan in, Pathian lungawinak a dawi sawntu, nun thianghlimnak thupitertu a si. A tikcu caan a kim tikah Pathian in Egypt Prime Minister dinhmun a khaisang. Cuihsin Daniel le a rualpi pawl khal kan zoh asile, zu le sa a phunphun an duhzawng in le ei thei an si ko nain Pathian ṭihzahnak ruangah an taksa rori a hleice in Daniel a serh thianghlim awk tikah Pathian in a caan a kim tikah a khaisang a si. Korin kuat hnihnak bung 8 cang 21 lam kan zoh a si khalle Paul in hitin a ti, "Kan tumtahmi cu Bawipa ih mithmuh lawngah si loin milai mithmuh khalah thil dik tuah ding kha a si," a ti. A thupi ngaingai, Pathian lam ih thianghlimnak a thupit rualrual in minung mithmuh khalah nun thianghlimnak hi minung tahnak khalah kan ngaithupit hrimhrim a ṭul. Pathian lam ih thianghlimnak a thupit vekin keh le vorh minung nun in tahtu pawl hmuhnak khalah nun thianghlimnak kan neih ding hi a thupi zet. Sansiarnak bu hnihnak bung 17 cang 1 in cang 6 tiang kan zoh a si khalle Siangpahrang Jehoshaphat ih thuhla kan hmu ih a hlawhtlinnak thuthup tla hi nun thianghlimnak ruangah a si. Curuangah zumtu cun nun thianghlimnak hi kan dawi rero dingmi a si. Vankainak hrangah Khrih kan zum a tawk nain nitin nun ih Pathian thluasuahnak le khaisannak, mithmai ṭha le duhsaknak kan co ih a sunlawinak phurlangtu kan sinak dingah hin cun kan nun rori in Pathian kan sunlawih hi a ṭul a si. Nun thianghlimnak thupiter ih a tak rori ih dawi le Khrih hrangah ti thianghlim awtu kan si asile kan phu lo Pathian ih thluasuahnak le khaisannak khal kan hmaiah Pathian a ret. Cumi dingah a thupi zetmi cu Hebru bung 12 cang 2nak ah cat loin Jesuh Khrih zoh ringring uh ti vekin kan Bawipa Jesuh Khrih in duhdawtnak, in rundamnak le a ta kan sinak cingkeng amah zoh ringring in nitin thianghlimnak hi dawi ding kan si. Pathian in ngaithlatu zate a thar in thluasuahnak lo pe hram seh.